tej tawm moo los tawv li tawv thiab xwb. Tawv mus no yuav cas phua tawg thiab no. Npeem li npeem thiab xwb. Sab no soj. Tawv npaum cas as. Tawg li lawm. Tawv luaj no. Cas yuav tim zis ncaj tej lub sij hawm no ua luaj li thiab ne. Tawv. Dim zis ua luaj li thiab. Dim ua luaj li thiab. Tsis muaj no muaj tawv siab ua luaj li thiab. Nkauj pom tej txaj muag ntag ho. Dim zis luaj li. Muaj twg pom tau tus nyob na. Muaj tus nyob na. Cov tau no, lawv lub niag hoob nab no qhov twg tsis muaj dej na, ces kuv pab xa dej rau seb. Hoob nab no saib ua cas. Koj tseem hais ntau ntu thiaj los nag na, koj tsis paub los? Koj nyob ib hnub no tsis ua su tos li, luag mus hauj lwm los tshaib plab li tshaib plab, tau su noj pais. Luag twb tsis khoom lauj, ua hauj lwm ib hnub no lauj. Cas koj mus hais nyuaj no na, koj twb nyob ib hnub no na pais. Yus tus hlob yog koj ua, yus tus yau na, luag tus hlob hais li cas yus tsum mloog thiab me. Es koj kuv nyob kuv khov khov ntag. Koj tsis khoom li cas koj twb tej ntawd koj twb tsis muaj pom laj tsi, twb tsev sw zaus twb tsis kheb na, tej no sw zaus rau no. Tej no twb koj riam koj txuag no tsis paub los. Pais koj tsis paub sub na. Koj na pais, pais koj pais. Ua, luag mus hauj lwm sab sab lawm. Ces tus xub, tus xub ces tus ua. Yus tus yau ces luag tus loj tis xub nrog yus thiab. Tus ua li koj li mas, leej twg swb ces nco ntsoov mus ua na. Leej twg swb ces ua. Sib zog. Ua li no mas tsis ncaj ncees. Ncaj ncees ntag. Tus swb ces tus ua ntag. Ua li kua li. Ne, koj swb lwm thib ob, lwm thib ib ib leeg caum na. Npaj no leej twg swb ces mus na. Npaj no tus swb ces mus ua. No leej twg swb ces ua tiag tiag ob teg no. Npaj no leej twg swb ces ua. Swb ib teg caum na. Ne, swb lawm, ua. Yus tus hlob yus swb pais ua. Ib hnub no tseem kom luag mus ua thiab lauj. Ua no yus tseem tau mus ua rau noj thiab. Nkees nkees nyob ib hnub tseem kom luag mus ua thiab. Tej tes piav no tsheej pawg cov no nyob ib hnub no yeej tsis ntxuav na. Tsis khoom lauj. Ua tau xam pub noj. Cov no, cov koj ua wb noj mas. Ua li koj li mas tsis muaj zaub noj ces noj cov ntsev rau. Cov neeg nyob dawb no ua tau xam pub noj. Noj tsuav. Tsis kuv teb kaw tiag. Hnub no nej nyob tsev mas nej mas noj li nyob yom. Qaib, qaib, cov mus tsev tau li xwb. Nyob hnub no tau los ua tau noj thiab. Ua tsis ua qab tau koj. Kuv nyob tsev ob tug npawg. Ua tuaj los? Ua tsev. Ua tsev. Tseem ua su noj, yog kwv nyob ib hnub no yog. Tej no ua su noj los? Ua tsis noj na. Kuv lub xib noj, koj puas noj? Noj tsis tau noj mov li thiab. Tsis kam li. Noj mas. Maj mam. Ua tau luag ntxeev tas no, pob muag cev tas. Ntxeev na. Tab kuv tseem raug cov lub xib ne. Kuv nyiam. Ua tsis ua zoo, ua los av tas tas zoo zoo. Kuv nyiam ntxiag. Tau noj li os. Tsis noj li, ua xuab los. Yog na, kuv twb tseem mus raug cov ntawd yog tsis los xyuas na. Ntshe muab cia rau ntev zog, tau noj ces kav liam lauj. Yog seb puas noj peb lam noj mus dej yom. Tsis noj noj, tej noj nqaij xwb. Vam noj nqaij thiab xwb, ces tuaj tuav zog noj nqaij.